Nii, tere minu poolt. Minu esinemise teemaks sain seda jõukuse kasvatamine ja soovitud elustandardi saavutamine. Et mis teha, et saavutada soovitud elustandard tulevikus, kuidas alustada jõukuse kasvatamisega. No, alustasin sellest, et küsisin kohe tehisintellekti, mis tema arvab sellest. Sain selliseid punkte, et looge eelarve ja jälgige kulusid, säästa ja investeeri mõistlikult, jätkage iseenda harimist, minimeerige võlad ja haldage krediiti. Loo hädaolukorra fondi ja kindlustus, planeeri ja hoia kokku pensiooniks, loo mitu sissetulekuallikat. No kõik õige, aga kõik on sellest, kuidas mitte olla vaene, mitte sellest, kuidas jõukust saavutada. Välja arvatud see viimane, kus on mitu sissetulekuid. Ja nende asjadest te vist terve päev niigi kuulate, et ma üritan nüüd pigem ettevõtja ja investori vaatevinklist mõelda, et mis see võib olla see jõukuse kasvatamise viis. Ja mina isiklikult olen absoluutselt veendunud, et kõige kindlam jõukuse kasvatamise viis on ettevõtlus. Et no lihtsalt ma näen inimesi ümberringi ja mul on palju sõpra-tuttavaid ja palju jõukaid inimesi ka nende hulgas ja ma näen, et 90% neist on ettevõtjad ja võib-olla 10% neist on kõrge palgaga palgalised töötajad. Ja alates teatud tasemest see proportsioon on võib-olla 99 ja 1% kõrge palgaga inimesi. Et statistiliselt ma usun, et ongi nii. Okei, ettevõtlus. Noh, lihtne sõna, aga mis see tähendab, mis see on? Minu ettevõtlused näiteks, kui ma nüüd tutvustan veidikene iseenda, et ma alustasin kunagi oma ettevõtlusteekonna sellest, et ma müüsin Tallinna keskturul kaktuseid, kui õppisin keskkoolis veel, et 80ndate lõpus eelmisel sajandil. Siis spekuleerisin arvutijuppidega töö kõrvalt niimoodi, noh, jälgid kuldse börsi ja soovi ja näed, et keegi müüb midagi, keegi ostab midagi, teed sellest arbitraaži, et müüd odavalt või ostad odavalt, müüd kallimalt ja nii teenid, et siis pärast tegin arvutiettevõtted või arvutipoodi, et kus ma lõin juba töökohti ja teised inimesed on tööd teinud ja on teeninud nii endale palka kui ka mulle kasumi. Et no see on juba selline päris ettevõtlus, kui tekib selline lisandväärtus, kui teised inimesed teevad tööd ja ettevõtja saab ka sellest oma kasu. Siis mul oli fotostuudio, siis mul oli fotopiltide litsenseerimise äri pildipangade kaudu, nüüd on mul investeerimine ongi minu peamine äri. Et okei, nagu noh, keegi ütleb, okei, aga igaüks ei saa võib-olla hakkama ettevõtlusega, kuigi need on kõik lihtsad asjad, nagu ma usun, et igaüks saab hakkama kindlasti ja isegi laps saab hakkama. Isegi väike laps saab hakkama, mul on üks konkreetne näide minu sõbrade laps, tüdruk, on 11 aastat vana, kui ma ei eksi, et või umbes selles vanuses, et ta teeb, et nagu ta pakub teistele lastele või väiksematele lastele inglise keele tunde, ta müüb Pirita rannas suvel jaatist, tal on selline seljakott slash külmik, millega käis kunagi veel tema ema sealsamas Pirita rannas jaatist müües suviti. Ja siis tal on mingi pannkoogimasin, millega ta tuleb mõnikord üritustele ja küpsetab seal pannkooke ja müüb teistele lastele või siis nende vanematele ja et Gloria kallis, kui sa vaatad kunagi seda videot, siis nagu anna andeks, et ma nüüd äkki paljastan sinu ärisaladusi, aga ma kuulsin, et heal päeval ta teenib kuni 400 € ühe päevaga. Laps, kes on 11. Nagu
ja mul oli samamoodi, et kui ma müüsin neid kaktuseid, olin ka mingi 13 või 14, siis mõnel nädalavahetusel ma nägin, et ma teenin raha rohkem, kui minu ema kuupalk on. Ja see oli see esimene kogemus, millega ma sain selle ettevõtluspisiku nagu, et no maitse sai suhu nagu, et okei, et sellega võib rohkem teenida kui palgaga. Et või siis palga kõrval võib midagi teha nagu, et ja see lapse Gloria, ta ei küsi, kuidas alustada, et ta on juba alustanud ja ma usun, et ta ei peatu kunagi. Et mis ta on tööle pannud enda jaoks? Oma oskused. Et tal on lihtsad oskused, et ta oskab inglise keelt nii palju, kui on vaja selleks, et temast väiksemaid lapsi õpetada ja oskab neid pannkoogi küpsetama, ei ole midagi, ei ole mingi raketiteadust. Et no teine viis oleks, et peaaegu igaühel on mingid hobid, et veel üks viis on oma hobid tööle panna. Et jälle mul on näidet oma elust, et üks mu hea sõbranna, ta töötas mõnede ettevõtete tegevjuhina, tal oli väga viisakas palk ja üks päev ta otsustas, et ei, nagu talle väga meeldib torte küpsetama ja siis ta hakkas neid ise küpsetama kuidagi Facebooki või ma ei tea, mille kaudu müüma, siis sellest kasvas veidi suurem ettevõte ja nüüd tal on kohvikud nii Tallinnas kui Dubais ja kuskil veel Araabia riikides, et nimega Pavlova, võib-olla keegi on kuulnud sellest kohvikust, et siin Tallinnas on ka olemas. Et inimene on jätnud palgalise töö, palga eest karjääri ja alustanud oma hobist sündinud ettevõtlusega. Teine sõber on väga suur autode fänn ja talle väga meeldib need kiired sportautod ja ta on teinud platvormi selleks, et osta-müüa neid või pigem müüa neid sportautot ja aastakümneid juba see kõik töötab. Et ja tema on teinud seda töö kõrval, nii et tal on palgaline töö ja tal on äri ja saab mõlemaga hakkama. Teine asi, mis töötab nagu, et üks on see, et ettevõtlus on kõige kindlam ja kiirem viis, mina usun, et teine, millest on võib-olla rääkinud täna keegi, et kuluta vähem, kui teenid või siis teistmoodi, et teeni rohkem, kui kulutad. Ja need on kaks väga erinevaid meetmeid. Üks on pigem selline minimalism ja teine on, et ära karda suuri väljaminekuid, karda väikeseid sissetulekuid. Minimalism ka kindlasti töötab. Minu vanaisa, vanaema, nad olid no kui ma nüüd mõtlen, siis nad olid minimalistid, et mõlemad sellised lihtsad töötajad. Vanaisa töötas kuidagi kaevandajana Ukrainas, siis nad on kolinud 50ndate algusel, eelmise sajandi 50ndate aastal, on kolinud Ukrainast Eestisse, töötas siin tehase töötajana, vanaema ka töötas samamoodi kuskil mingi vabrik oli, kus ta töötaks lihttöötajana. Et loomulikult neil ei olnud mitte mingit teist ega kolmandat pensionisamba, et lihtsalt tavainimese lihtpensioon, kui nad on läinud pensiooni. Neil oli korter, kus nad on elanud ja 2 pensiooni ja huvitaval kombel, et neil on alati, neil oli alati raha, et nagu kui raha on vaja, siis mine vanaisa juurde ja küsi, kui palju sul vaja on, nagu, et siis ta uurib, mille jaoks, millal tagastad, intressi ei küsinud kunagi, aga kõik on teadnud, et vanaisal alati on, et ja kui ta sai juba vanemaks, siis ta hakkas seda jagada, lihtsalt kinkida oma lastele, neil oli 3 last, minu ema ja 2 tema enda on, mitte oli, et ja siis nagu hop, nagu 10 000 sulle, 10 000 sulle, 10 000 sulle. Kuidas? Nagu, et 2 tavalist pensiooni, aga lihtsalt nad on elanud nii, et väga lihtne toit, kuigi väga maitsev, vanem on oskanud väga hästi toida. Kui midagi läheb katki, ta parandab ja ikka kasutab edasi ja nad olid minu arust väga jõukad inimesed. Et neil ei olnud kunagi puudust ja alati oli kuidagi üle. Et nii et see minimalism, ta on ka töötab, see ka töötab. Ja kui sul jääb üle, sa oled juba jõukam kui 95% kogu rahvastikust. Ei ole vahet, kui palju sul üle jääb. Et no teine viis on kõrged tulud, kõrged kulud.
et rahaline tulemus on võib-olla täpselt sama, et jääb üle sama palju, aga elu võib-olla on veidikene huvitavam, kellele meeldib. Ja siis restoranist menüüd saab lugeda vasakult paremale, et selline eelis ka on. Et aga no kindlasti, kui sa valid seda teed, siis vaata, et tulud oleks kindlasti suuremad kui kulud. Et ja et tulu on väga tähtis sõna, et mitte palk, vaid tulu. Palk, ma usun, et palk on väga ohtlik mõiste. Kui sa mõtled rahast ainult mõtled palgast, siis sa oled piiratud oma mõtlemisega ainult palgaga ja et lihtsalt kasulikum on minu arust mõelda tulu, kui sa mõtled rahast. Ja see avad sulle muid variante kui palk. Et aga jälle naljakal kombel isegi väga jõukad inimesed mõnikord ka kipuvad lugema menüüd niimoodi paremalt vasakule, alustades hinnast. Ma mäletan, kord olin Saksamaal ühe Soome semuga, kes on väga rikas, isegi Soome mõttes väga rikas inimene. Ta on jälle sportautode entusiast, tal on Saksamaal neid hästi mitu igasuguseid Porschesid ja Lamborghinisid ja et elab kuskil Šveitsis ja me istusime selline tavaline saksa kõrts, et ei olnud mingi uhke restoran, aga et ta vaatas menüüd ja ütles, et tead, Lev, ma tahaks väga nüüd šnitsli, aga siin maksab 22 euri ja selles kohas šnitsel peab maksma maksimum 8. Et ma võtan selle asemel vorsti nüüd, et karistan neid niimoodi, et see on minu arust äärmus, nagu, et ta ei karistanud mitte kedagi, nagu ainult iseenda. Ja on teine äärmus, et mu abikaasa rääkis äsja juttu, et ta oli, ütleme nii, et iluprotseduuri meistri juures ja siis mainis, et ostis lapsele midagi väga hea allahindlusega, kasutas mingisugust soodustust nagu. Ja siis ilumeister nagu ütles, et tead, see on huvitav nagu, et mul on näiteks väga piinlik midagi osta soodusega. Et ma tunnen, et ma olen vaene, kui ma ostan midagi soodushinnaga või allahindlusega. Et see huvitav, et no minu üks lemmikupäevadest aastas on must reede. Et no kõik räägivad, et must reede on saatanast nagu, et kulutad liiga palju ja ostad igasuguseid asju, mida sul ei ole vaja, aga ma ostan lihtsalt aasta varu neid asju, mida ma niikuinii ostan. Et ja mul ei ole piinlik, mul on väga uhke tunne sellest, et ma sain sama asja väiksema raha eest. Et aga jälle, igaüks valib. Et mis veel väga tähtis, veel üks nüanss, et kui juhtub nii, kui elus teil juhtub nii, et teie tulud dramaatiliselt kasvavad, kas või ettevõtluse kaudu, või teil juhtub mingi karjäärihüpe või keegi, ma ei tea, onu, sugulane, keegi sureb ja keda te ei tunne ja mingi suur raha tuleb lihtsalt sisse, et see on hea aeg mõneks ajaks kulud madalaks hoida, et oma elustandardi täpselt samaks jätta, eriti kui tekib, kui see ei ole lihtsalt üks summa, aga kas palk on oluliselt suurem või ettevõtlus hakkab oma vilju tooma, siis see on see jõukuse tekkimise või kiire kasvatamise moment ja seda tuleb kasutada. Ja siis seda raha, no kui sa mõtled, mis teen sellega, kindlasti investeeri, et nii paned tööle aega ja seda liitintressi, millest oli palju juttu täna, et kas see töötab või ei tööta. Ma usun, et ta statistiliselt ja matemaatiliselt kindlasti töötab ja seda tuleb enda kasuks tööle panna. Et see ettevõtlus ja liitintress, ma usun, et nende kahe kombo ongi edu valem. Et no piltlikult öeldes, et tee endale 4. pensionisammas. Kristjan näitas meile täna, kuidas see 1., 2., 3. nagu kõik koos on selline okei summa, aga võiks ka rohkem olla, et
et ehitaja endale ise 4. pensionisammas, siis mitte keegi ei hooli sinu pensioni eest kui sina ise. Et veel üks võib-olla viimane selline reegel või mõte on see, et ära ole elus ja rahaasjades karjaloom. Et hirm ja ahnus on alati sinu rahakoti vaenlased. Et kui tekib mõte, et mul on ka seda vaja, nagu teistel, siis ole ettevaatlik, see on see hetk, et võib-olla teeb rumalusi, nagu kas on tõesti vaja? Kas ma tean, kuhu ma jooksen üldse nagu, miks ma jooksen? Kas mul on üldse vaja kuhugi joosta? Et viimati on väga popiks on saanud niinimetatud influencer'id, inimesed, kes jagavad sotsmeedias igasuguseid nippe ja oma tarkust, mingi investeerimissoovitusi või näidet, et jälle ole ettevaatlik, kas see influencer või suunamudija, kas ta on päriselt sinust targem? Et kas sellepärast, et tal on palju jälgijaid, et ta on targem või kas ta on see tark raha nagu, et kas neile ei maksta nende asjade reklaami eest? Kas nad ei ole seotud nende ettevõtetega võib-olla, et millest nad kirjutavad, et no mul on ka sotsmeedia, mul on ka mingid, ma panen mõned asjad oma blogidesse ja aga ma aina rohkem kipun ikka kirjutada igal pool, et see ei ole soovitus, see ei ole soovitus, ma ei ole teist targem, et mõelge ise, et valige ise, et või näiteks üks minu arust üks karja näide, et krüpto, okei, kes siiralt usub, et see krüpto on tulevik ja nagu saab aru, miks ta usub nii, on üks asi, aga no paljud lihtsalt nagu mõtlevad, et see on, kogus on piiratud ja aina tõuseb ja lihtsalt noh, kuidas kõigil on, mul ei ole nagu. Ma ei tea, mul ei ole kunagi olnud, et võib-olla ma jään mingist asjast ilma, aga noh, nii on, võib-olla olen liiga vana selle jaoks, ei tea, et igasugused pakkumised, only today, only for you, my friend, et nagu üks pann on raha eest, siis saad veel 3 tükki tasuta ja kärbise piits ka niimoodi kauba peale, et noh, kui panni vaja on, okei, nagu, et miks mitte osta, aga kas sa ostaksid kõik neid tasuta asju kas või 1 euro eest või mitte? Ja kui mitte, siis sul ei ole neid vaja. Veel üks väike asi, mida tasub meeles hoida, on, et kõrge tootlus või kõrge tootluse lubadus on alati seotud väga kõrge riskiga. Kuigi madal tootlus ei tähenda veel madalat riski, aga see on teine teema, aga kõrge tootlus on alati kõrge risk. Et ja kui ma juba mainisin, kui investeerid kuhugi, siis investeeri sinna, et millest sa saad aru. Kui sa jagad seda teemat nagu, et kui sa mingisuguses valdkonnas, sul on oma arvamus ja sul on teadmisi, võib-olla pigem investeeri sinna valdkonda, kui sinna, kus kõik nüüd jooksevad. Ja jälle ära ole ahne, ära ürita loteriid mängida. Mul on paar nädalat tagasi ma sain ühe sõbra käest sünnipäevakingitust, loteripiletid, aga ma lugesin kokku 90 euri läks maksma talle, on läinud kõik need piletid. Võit kokku, neid oli palju, võit kokku oli 13, kas 13.60 või 13.90, ma nüüd peast täpselt ei mäleta, et nagu ma usun, et umbes selline see keskmine loterimängija statistika ongi, et sa paned 100 sisse ja sa võtad 15 tagasi, et nagu ja ma ei mõtle nüüd ainult loteriid, aga lihtsalt kui sa investeerid kuhugi ära, no mõtle, kas see on hasartmäng või see on pigem see, mida ma usun, et vähemalt kui ma eksin, siis nagu jälle ma õpin midagi. Kui see on hasartmäng, siis ei õpi mitte midagi. See vana Warren Buffett, keda täna mainiti ka, tal on ju 2 neid väga kuulsaid ja kuldseid reegleid. Et reegel number 1, ära kaota raha ja reegel number 2 on ära unusta reeglit number 1. Ja nii lihtne ta on. Et otsusta ise, mis on minu eesmärk, mis on minu fookus, mis on minule tähtis. Ja kas see, mida ma täna teen, kas see viib mind sinna soovitud elustandardile lähemale. Ja need muutused, nad kogunevad järk-järgult, aga realiseeruvad hüppeliselt. Nagu jälle see müstiline liitintress, et neiu siin küsis, et no miks minu puhul ei tööta, nagu et kõigil töötab, minul ei tööta, et no
kui see pensioon ei ole väga rumalalt, vabandust, nagu valitud fondi sees, et vaadake kindlasti, mis fond teil on seal või mis tooted, aga noh, kui see on mingi indeksfond või mingi selline turu keskmine asi, siis küll see liitintress ta vaikselt töötab, isegi kui graafiku lainetab ja numbrid lainetab ja siis üks päev lihtsalt te avastate, et op, ja siis nagu olen nüüd uuel tasemel. Nagu siin jälle lavalt räägiti, et ma seadistan eesmärki väga ambitsioonika ja siis ma pidin uue seadistama ja jälle uue. Ja see uus taseme, jälle ma rõhutan ettevõtlusega, ma usun, et see uus taseme võib tulla lähitulevikus, mitte lihtsalt kunagi tulevikus. Kui 72-aastane mina ütleb, et noh, suur tänu, et sa ei ostnud seda lattet 3 euri eest või mis ta maksab nüüd latte 6 euri võib-olla juba, et raha kindlasti ei ole kõik ja jõukas on kindlasti see, kes on õnnelik kõigepealt, see ei ole üldse rahast, aga no rahaga on oluliselt lihtsam ja vähemalt mõnusam õnnelik olla. Ja võtke ise vastutust oma heaolu eest, jälle mitte keegi, mitte valitsus nagu ei hooli sellest, et ja vastutuse võtmine toob alati mis iganes alas, sõltumatust ja toob ka vabadust. Olge vabad ja olge jõukad. Aitäh! Ja Lev, suur aitäh sulle. Ja ma arvan, et sa tõid väga toreda teema, mida me täna võib-olla ei ole veel puudutanud, aga mulle tundub, et natukene ka jõuame sinna ja see on see põlvkondade erinevus. Et kui sa rääkisid oma vanaisast ja oma vanaemast, kes elasid justkui väga lihtsat elu, aga olid tegelikult väga rahateadlikud selle juures ja said kinkida siis su emale ja sinu onudele siis 10 000 kaupa seal, eks ju. Et kui sa mõtled nende peale ja ma usun, et seal oli ka väga palju sellist nagu elutarkust, et kas midagi sellist ka, mida ütles vanaisa ja mida ütles vanaema, mida sa mäletad? Ma küll sain aru, et ta uuris sinu käest, et mille jaoks raha tahad kulutada, kui sa nagu läksid tema käest küsima. Aga et mis see oli, mida ta siis ütles või mida nad on sulle nagu andnud ja mis töötab täna, võib-olla rohkem kui sellel hetkel, kui nad seda ütlesid, sest et siis oli kuidagi nagu ei osanud seda märgata, aga nüüd, kus sa oled ise ikkagi ka natukene aastaid juba juurde kogunud, et kus sa nüüd saad aru, et vot see, mida vanaisa ütles või mida vanaema ütles? Vanaisa eriti palju ei ütelnud, sest kui ta oli tööl kogu aeg? Ei, ta vaatas, kõige rohkem ta oli, ma ei tea, kas õnneks või kahjuks televiisori mingi sportmängude sees, aga seal oli põhjus ka, kui ta töötas veel seal kaevandajana, siis tal oli pärast kuulamisega nagu mure, et ta kasutas mingi aparaat, nii et ta pigem kallistas ja niimoodi on teinud paid ja tubli, mida ma oma iselt väga liiga palju ei saanud tegelikult ja see mingil määral kompenseeris. Ja vanaema jälle lihtsa inimesena alati rääkis seda, et noh, kui meil on rahu ja mingid pommid ei kuku, siis kõik hästi nagu, et noh, nii, no nüüd kuidagi resoneerib oluliselt rohkem see asi. Aga jälle nad on elanud pikalt ka, et vanaisa suri, kui ta oli 94 ja vanaema veidikene temast noorem oli, et kui ta kahjuks ise otsustas, et ei taha rohkem elada, aga see on teine teema. Ja ma mõtlesin, et oleks mu vanaisa ainult investeerinud, okei, nõuka ajal ei olnud väga võimalust nagu, aga oleks tema 94-aastane mees, oleks ta nüüd alates mingi mingi 70 aastat niimoodi seda liitintressi kasutanud, siis võib-olla minu onud ja ema nagu oleks saanud oluliselt suurema. Aga noh, see on jälle lihtsalt mõtlesin eile, kui valmistasin. Ja üldse selle põlvkonnaga oskus olla nagu tähelepanuga mingis teises kohas, eks ju, ja samal ajal ikkagi akumuleerida seda raha ja seda kasumit, et see oskus kindlasti ka. Aga täiesti nüüd sinu elust. Mis on olnud sinu elu kõige parem tehing? Okei, ma ei hakka nüüd igavaid asju räägima, et ma
Ma käisin ülikoolis ja see oli minu elu parim tehing, sest ma investeerisin oma haridusse nagu. Need on kõik väga õiged, aga igavad asjad. Et mul oli üks põnev tehing, kui ma juhuslikult nagu jälle ma investeerisin ühe ettevõtte sisse ühe startupi 10 000 euri ja siis poole aasta pärast ma müüsin seda aga no see asi ei ole selles, et ma müüsin seda 50 000 eest, et nagu 5 korda nagu asi oli selles, et ma müüsin seda ühe kuulsa pokkeri mängijale ja paar nädalat pärast. Ei kaotad mitte mängus? Ei, mitte mänginud, lihtsalt nagu müüsin ja paari-kolme nädala pärast ettevõte läks pankrotti, et ma justkui võitsin pokkeri mängijaga niimoodi championi mängu nagu. Küll tal ei ole see viimane raha ja nagu, et tal on kõik hästi. Aga sinuga ta pokkerit rohkem mängida ei taha, ma pakun. Ma usun, et ta tahaks ja siis ta saaks kõike kohe tagasi, aga ma ei mängi hasartmänge. Kui hea mõte on ettevõtlust või äri sõpradega teha, kas see võib kuidagi rikkuda sõprust, mõjutada sõprust, kas on võimalik alustada seda teekonda üksinda? Mina alustasin sõpradega või kolleegidega sõpradega oma esimest päris äri arvutipood, mida ma mainisin. Ja loomulikult olid erinevad ajad, kui sa oled ühe äri sees koos, mõnikord ikka nagu on lainetab, mõnikord on emotsioone, aga nüüd, kui see äri enam ei eksisteeri isegi, me oleme ikka väga head sõbrad. Et ei mõjutanud sõprust kuidagi? Mõjutas ja ei mõjutanud. Kohati. Nii, okei, see on ka väga tore küsimus. Ma töötan täiskohaga inimestega, ütleb siis küsija. Olen õppinud nõustama teisi inimesi ja tegelikult oleks väga hea, kui leiaks kusagilt sissetuleku või lisasissetuleku. Aga et kust leida seda ajalist ja vaimset ressurssi seda teha? Et kui sa ikkagi töötad inimestega, ma saan aru, see on pikad päevad ja sa tunned, et ühel hetkel oled sa nagu väsinud, tahaks pigem seda Netflixi või tahaks lugeda pankade, ma ei tea, laenutingimusi ja pensionifondide tingimusi, tõmbad endale PDF-e ja muudkui loed neid, eks ju, hoopis teist teemat. Aga et saada seda lisasissetulekut, alustada selle ettevõtlusega, et kuidas ennast nii-öelda viia sellesse seisundisse? Kui sellist ambitsiooni on, ma ütleks, et kui ei ole, siis ei ole, aga kui on sellist, kui see tahe on olemas. Tunnen, et ma tahaks. Ja, kui tahe on olemas, siis see väike Gloria, kellest ma rääkisin, ta käib ka koolis iga päev. Et okei, see ei ole täiskohaga töö, aga käib ikka koolis, tal on veel 2 nooremat last peres, et tal on tegevusi oma jagu. Aga ikka tal on tahe, et ma ei tea, kõige lihtsam või kõige banaalsem, ma ei tea, võib-olla vulgaarsem nagu näite, et okei, 2 tunni päevas tee tööd, ma ei tea, Bolti juhina või no mida iganes, et nagu, et lihtsalt loo mingisugust sissetuleku või kui sul on mingi hobi lihtsalt nagu, et proovi kuidas või kui sul on muu oskusi kui autojuhtimine, et mõtle, kuidas seda tööle panna. No jälle, isegi lapsed saavad hakkama, et ja ma usun küll, et küsijal on ka oma jagu oskusi ja ekspertiisi kuskil ja kui tahet on siis väikene ajapanus. Ja pane oma kalendris nagu bronni aega nagu ja tee midagi, et kas või, ma ei tea, 3 korda nädalas 1 tund, 3 korda nädalas, 3 tunni kokku. 3 tunni nädalas võib nii palju kokku aasta peale, eks tegelikult teeb see väga palju aega. Väike liitri intressi juurde ka. Nii on, jah. Suur aitäh, väga meeldib. Aitäh teile. Suur tänu.